ada di rumahnya itu orang-orang baik teman-teman, jadi ya asik aja. Morning in social day, morning gini luar luru ke balapan ngorok. Inikah caramu membalas cintaku, kau permainkanku. Teganya kau menaik atas tangisanku, kau sarapan. Teman-teman gak sarapan dah. Ronkon ke Penginang Tegal, iya. Nanti malam ke Tegal. Biarin dulu napa belum sih ngomong kebangetan amat luron. Ya sakarepku to Yanto. Yudianto Yanto sakarepku wong live-liveku. Aku arep live gabung terus langsung tak tokno lapo iki TikTokku, HP-ku, TikTok paketanku. Lapo sih kon ngerepoti wong biasa e. Arek koyo jenang raimu. Toyanto. Arek kok nyangkem ae. Kenal orang ngomong sing ora-ora. Dasar Yanto. Sakarepku aku arep live sak detik apa dek gurung bergabung tak ketokno kate lah buat TikTokku kok kono aja ngrepoti aku gak kenal raimu. Kon yo isu-isu wong iki kudune oleh berkah malah ketemu koyo kon. I love you. Yanto. Koniku jogging kono. Tak tuwunya tangan dua ini mati kon iki sapa neh iki. Tambah dijak touring. Duh, banter rek. Juga ya Allah aku elek ro embes. Iki apa carane ngefek ya?
Dan cok gerbek kena gue ada ikan ada. Enak lah live nang jam ya ini ki asik. No. Lo Seketap mas. kak duwe suri ta. Sisir jungkas. Seketap. Samain ku gak punya jungkas ta. Jungkas yang kecil itu 2000 di serba 1000. Cuma sekarang naik 2000 harganya. Beliau jungkas po rambutnya berantakan pol. Lu ya Allah rambutmu lo melengkung. Kenapa lagi mas muka Duh, apanya bajunya ta? on camnya itu loh mas. Kamu bisa on cam, kamu sisiran dulu. Lah kamu belum sisiran. Sudah dong. Lo lihatin profilmu iya, melengkung. Kamu kayak jalanan anu pujon. Rambutmu lo kayak jalanan pujon melengkung-melengkung. Sisiran sepo. Kamu beliau itu lo kondisioner. Lek nggak gitu kamu pakai zaitun ta apa rambutmu sumpah kayak enggok-enggokan pujon. Kamu nggak pernah keramas belas ta? Lo larang hair dryer nggak punya ta kering no wes sampai hair dryer wes. Lek gak ngono, lek kamu di rumah punya setrika tanggamu setrika langsung setelikan lurus gini dua setelika tempelkan terus tarikin gini lek gak ngono kayak jalanan pujon rambut kamu. Bahaya lo bisa menyebabkan kecelakaan itu. Ampun tak simpen loh mas. Buatan niku Lah ya anu ya Allah rebonding ngosek kamu. Apa teman-teman dek sik rebonding dhisik rambutnya melengkung pol kayak dalanan pujon. Waduh iki sampean gak tau pijit truk tekang. Bojone cuk. Om. Siapa lagi? Astagfirullah. Astagfirullah mau kira aku ki kuntilanak gegerku bolong, gegerku gak bolong. Aku ndelok raiku ngomong astagfirullah gak tahu disiram air keras kon. Ih, tenanan nih. Sumpah. Sumpah pocong tak sumpah biasa. Ih lo kaget tau mas, sumpah. Aduh, kaget aku Yohan. Isu-isu kok live soalnya aku nggak perjalanan 8 jam dari Malang ke Tegal teman-teman jadi gak iso nge-live. Makanya kita sempat nge-live tadi sing nggak awan sore ngenteni live ku iku sing ndelok rekotan iki ae padha ae ngono. Oh menangislah kan kau juga manusia. Menyapa ning Tegal. Ali-alimu ya. Waduh kamu tadi suka Kamu ingat apa? Apa?
Aduh, tanggine Halo bang. Piye. potong rambutmu dawa gak terkenal. Rambutmu koyo penyanyi anu kon kedawan siswa gak oleh dawa-dawa rambutnya rapi. Oh, kon maling ta? Bocah sekolah seneng tawuran mesti gue mau seneng. Halo abang. Waduh, halo abang, abang Roni. Halo bang. Bener kan abang Roni? Mau pegang nggak bang? Apa? Pegang. Pegang nggak bang? Mati kita Kamu cok. jangan di efek gitu. Oh, mas sorry. Kirain udah normal. Sorry kirain udah normal. Abang Kelvin, welcome abang Kelvin. Abang mau PK? Ini acara apa ini? Nggak ada. Ini ada acara Tapi ini bang. abang sama aku, biar Minggu mereka pagi joget. bersama kami bertiga. Yang kalah ngapain ini? Tahan napas 30 menit. Bebas. Mereka kalau kalah setelah mereka gitu. Bang, tapi sama aku nggak ada yang jaga. Kau yakin Dio? Mati kita. Ayo, Mati kita ini. Abang izin senggol ya bang. izin apa? Izin follow. Ya aku juga bang. Malah aku bisukan, Cok. Wih, aduh. Jadi kau. Mampus. Kenapa coy? Lapui langsung. Bertiga 000 ini skormu. Aduh. Error. Enggak Yang itu sebelah sini. kamu error. Ini error ini bang. Ya. Error bang, udah bang. Kamu Ini dulu. kenapa nggak gerak ini? Ih, kamu lucu. Kenapa nggak gerak ini? Kenapa nggak gerak? Lucu cok abis. Ku nangis kon gak kuat mental diboyoki bendino. Sumpah kon. Ih lucu. Hei, kontole sing lucu. Kok ngono gila nih lanang. Ih lucu. Hei, lucu nih. Aduh. Arek lanang lek kakek kanca wedok ngono ku gila nih. Iso sih ngono kok lucu jembute ta. Ih. Gila nih cok arek kok ngono iku lek gombol golonganku nangis bendino diboyoki. Kanca-kancaku iku ngawur cangkeme, rusak. Aku sing nang TikTok koyo ngene lek ketemu ngopi ngene selesai aku. Kok iso sih arek kok ngono iku mau. Rasopan ngene ngomongi. Wah, subhanallah. Umi Kulsum roti. Abang banyak banget yang nonton ya bang? Enggak, ini aku beli. Beli kayak gimana itu beli? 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 Emang bisa dibeli? By the way, ini dari mana? Sallallahu alaihi wasallam. Oh, bisa. Sallallahu ala Muhammad. Pagi juga. Sallallahu alaihi wasallam. Oh gitu. Oh iya. Makasih loh ya udah follow. Bang Langka dari mana bang? Aku dari Jambi kak. Oh Jambi, salam kenal ya. Aku dari Tasik. Asik Malaya. Iya, Jawa Barat. Juga. Asusan ila ruhi jami Muhammad. Amul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, wa kana nasta'in min syaitanir rajim. Abdallin amin.
summa ila arwahi abaina al-anbiya al-mursalin wal-awliya wa syuhada samawati wal mursalin Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Syalillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwa أفضل تكليف عن أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Boh, selalu hakak. Menangislah, kan kau juga manusia. Hai kak, apa mau match? Mau kenalan aja. Apa? Jangan pakai musik dong, nggak kedengeran nih. Iya enggak, Orang mana kak? orang Sukabumi. Oh, Sukabumi, Jawa Barat. Ya, kamu orang mana? Aku Jambi. Jambi. Jambi itu di mana? Sumatera. Iya. Yang itu loh lagunya Mata Band kalau nggak salah. Jambi janji, bukan ya? Sorry garing, soalnya nggak ada yang bahasain. Oh, Jawa Timur, aku tahu. Kamu kok sininya kelihatan balungnya nggak pernah makan tah? Aku nggak pernah makan, aku makan setahun sekali aja. Wih, limbat. Kamu pasti Bisa gitu pernah ya? tampil di MNC TV. Kamu suka Di makan? Indosiar, film Azab. Kamu bisa berubah-berubah jadi ular kayak gitu ah? Coba berubah jadi apa gitu? Kamu tainya dua tai lalatnya dua ya di sini. Sama ini aku ada di sini. Oh, banyak ya, banyak. Umur berapa Banyak kak? rezeki katanya. Umur berapa kak BTW? 18. Loh, masuk kak kamu 18? Iya. Aku punya adik cewek 18. Umurnya 18 jam segini ngaji. Kamu live ya? Aku ngajinya malam. Kalau pagi-pagi tuh habis sholat aku disuruh ngelab. Oh, bisa ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Sambung ayat kita ya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqatil waqi'ah laisa liwaqatiha kadiba khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajja. Ayo lanjut, Mbak.
Ya, kamu langsung naik ke kelas 6 dari kelas 1. Ya Allah. Pinter, yang ngajarin siapa? Kan lu yang ngajarin. Nggak ngajarin. Kamu percaya nggak kalau aku bisa sulap? Kak, percaya nggak kalau aku bisa sulap? Woi, Percaya. oke. Coba kamu hitung 1, 2, 3 apa yang akan terjadi? Gak tahu, hanya Allah yang tahu. Ya, makanya. Karena aku bukan anak indigo, jadi nggak tahu kedepannya gimana. Ya, aku tahu kalau kamu indigo, makanya kamu yang hitung 1, 2, 3 gitu. 1, 2, 3. Menangislah, kan kau juga manusia. Astagfirullahaladzim. Wah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa kabar dulur? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat dulur. Suwe dah. Aku suwe delok Roni terus. Subhanallah. Roni Masya Allah. Tabarakallah. La ilaha Masya Allah. illallah. Alhamdulillah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ojo dihitung Habib loh. Habib dihitung siji loro telu ilang. Engko awakmu sih ilang kok. Waduh. Kok tumben isu-isu live Ron? Mantun oatmeal. Alhamdulillah. Jazakumullah khair. Masya Allah. Roni tetap semangat ya Ron ya. Ya, Karirnya PKB. semangat Ron ya. PKP, sahib anak. Iya, PKB. sahib Ron. Saya partai MMS. Om, salam dari partai MMS. Wah, Masya Allah. Jangan ngertos partai MMS apa? Apa? Partai apa? Waktu aku. MMS niku partai maju mundur sengkring. Pak Bos, khair, jazakumullah khair. Syukron, ketemu di sini PKB, insyaallah. Ron, isu-isu iki ambek dinasehati wong-wong di Ron. Jadi ketika orang-orang yang dibawa cinta sama kamu, usahakan manfaatkan untuk nasihat. Mereka kepada kamu butuh hiburan. Karena mereka butuh hiburan, otomatis nasihatmu akan diterima kepada yang dibawa ini Ron. Nggih. Nggih. Delok apa Ron? Mboten ngiring kok. Manuk. Nggih. Ningali Wah. manuk. Bos. Oh, Alhamdulillah. hilang bib manuk bib. Mano apa itu? Manuk anu niku wau. Manuk, duh ya Allah astagfirullahaladzim. Cicara dawa manuk buntute la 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 la. Astagfirullahaladzim. Buntute sing Ran. aku ulun nggih. Oh nanti saya kan, nak Malang. Malang. Masya Allah. Jadi awakmu itu ahli silaturahmi Ron. Kemana-mana silaturahmi. Saya Jadi kota alhamdulillah punya saudara bib. ya, jadi gini Ron. Kamu itu kan orang yang sering silaturahmi itu akan mendapatkan ilmu hikmah. Hikmah manfaat atau silaturahmi. Setiap ada silaturahmi itu ada manfaatnya, ada hikmahnya. Apa kamu punya kenalan kan itu. Jadi ketika karirmu semakin naik, manfaatkan untuk beribadah kepada Allah. Gitu Ron. Oh ditembak nang PKP Ron.
anu mboten sopan niku PKB, mosok matane jenengan dituwe. Sohib ana itu Pak Ron. Sohib ana, sohib. Tapi kena aku rupanya, aku anak bisa Ron. Nular aduh. Kenapa ini? Ron, Roni. Rungokno si Habib, ojo delok ini sore. Engko jarno masih. Jadi mumpung ketemu Habib iku karena Habib cinta mbek awakmu tak nasihati awakmu. Ya, Beb. Engko Habib hilang awakmu bingung golek Habib engko. Ron. Tadi ngomong apa lali aku? Iku lah lali di ini. Makanya kan muter tok ae omonganmu. Masya Allah. Jadi gini Ron, ketika awakmu iki akeh sing seneng awakmu, ojo diomongin ndak apa-apa tapi ambek kamu gue menjadi kata-kata apa nas. Waduh, kok ada cilik Ron? Niki kepencet niki ngapunten. Niki piye lek balekaken? Loh, ya Allah astagfirullahaladzim. Ya Allah, iki apa lek tolong. Sampun Bib. Ngapunten Bib, ngapunten. Aku iku sayang ambil awakmu Ron. Masya Allah tak delok itu awakmu ndek ndi. Walaupun aku ndak iso mlebu tak delok, nak bengi iku tak delok Ron ya Allah. Masya Allah. Mabruk ya, Alfa mabruk. Mudah-mudahan Allah memberikan Roni menjadi ya, istri sakinah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah sampai bisa. Bib, saya belum nikah. Loh, Fitimu kok nikah gue Ron? Itu endorse Bib, mati aku. Itu endorse, iklan, promosi. Oh, promosi. Tak kira temenan Ron. Karena aku alhamdulillah Ron wis payu jar aku. Cendak wedok antok ngene aku Ron. Wah, pacar kula niku lha apa no Bib, bingung kula ganti. Astagfirullahaladzim. Ron, ojo main-main nambah hati lo Ron. Ada hati yang termanis dan penuh cinta. Ya, Tentu salam. saja aku segenap jiwa. Ya Bib. Ojo main-main nambah hati lo Ron, bahaya lo. Boten. Awakmu nak wis seru kena loro atimu Ron. Mangan sego Padang, rasa sego pecel. Bingung iki sego pecel. Nggih. Kayak lagu Nendar Iki sego tempe rasane kaya mangan lawo sate. Ngertos lagu niku Habib? Boten. Kula mboten ngertos iku. Iku lagune Aku seru lagu. Iya. Iku lagune sapa Ron? niku lagune Darboy. Oh, Darboy. Nggih. Insyaallah. Nah aku rone ra sholawatan Ron. Nak Darboy ndak ro. Pripun selawatan sing pripun? Ya, kabeh lah insyaallah ro kabeh Ron. Syukran Pak Bos, jazakumullah khair. Masyaallah Pak Bos. Alamat anak soleh niku selawat napa? Mboten Bib. Sholawat lah versi Jawa. Oh, ngono. Awak bisa nyanyi Quran? Asih ing bocah cilik-cilik muga marang sedulur. Ngoten nggih. Iya terus. Enak Rom, adem-adem. Jadi seneng dek niso nak kon nyeri. Kon ndak tahu nyanyi lagu anak soleh. Loh, saya mesti bismillahirrahmanirrahim. Idza waqatil waqi'ah. Tapi mari kita lancar, ayo. Khafidatur rafi'ah. Idza rujatil ardu rujah wa busatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha wa ashabul maimanah ma ashabul maimanah. Dari terus Ron. Wa ashabul masyamah. Wa mantun subuh ar-Rahman al-Mulk Yasin kali. Jadi manfaat surat Waqiah barang siapa yang baca surat Waqiah dalam satu hari, insya Allah Allah akan memberikan kekayaan karena surat Waqiah adalah surat kaya. Ya, Nah, jadi kalau misalkan Al-Muluk itu yang kamu baca surat Tabarok itu karena gini biar dijauhkan dari fitnah Dajjal. Karena apa? Dajjal itu sakti. Jadi kalau ada orang kepingin kaya, pengen terkenal, pengen jadi artis terkenal, kalau dia tidak pernah surat Al-Muluk, maka dia akan tertipu Dajjal. Karena surat Al-Muluk itu yang menyelamatkan Roni. Terus baca Al-Muluk Ron ya.
Ya anak-anak itu kadang tak suruh baca Al-Mulk itu Bib, malah bacanya itu surat cinta dari Starla kayak gitu, kurang ajar anjir anak-anak. Iya teman-teman itu. Aduh. Ya wis ndak apa-apa, yang penting kan harus ngasih contoh karena mereka ada fan kamu insya Allah nurut Ron. Wah, jadi Roni ini selalu baca surat Tabarok dan surat Waqiah. Kan gitu Ron. Tapi tak delok-delok awakmu wis dikelilingi fitnah Jon. Karena apa? Wong ayu, wong suge, pejabat, wah campur aduk wis ya. Karena apa? Barokah surat Waqiah. Rokokan isu kon Ron. Nggih, soalnya ini lagi asik ngerokok. Yang keluar kan asap. Kalau Habib paling ngerokok yang keluar kepulan-kepulan penyesalan. Jenengan mboten ngerokok, Bib? Oh, nggih. Jenengan mboten Iya. ngerokok? Mboten alhamdulillah kula mboten ngerokok. Udan terus rek Ron. Nggih, sami Mampu ngerokok. juga. Nek Hujan. teng mriki sanes udan tok, udan laron pisan. Laron oleh sak timbo. Waduh. Loren. Iya. Usaha Ron. Roni aku seneng delok awakmu Ron. Insyaallah terus Roni semakin maju terus. Isu aja rokokan Ron, ngombe banyu sing akeh. Kan entek separuh. Iki wau. Oh. Alhamdulillah. Ini Bib batuk. Mimi. Iya, Quran iki anu Ron. Kula kan biasa di gunung kan naik motor, naik turun gunung kan. Kula kan bangun juangan Habib kan anak di Bromo Oh, nggih. wilayah timur Sukapura. Jadi nak wis kena udan iku watuk Ron. Oh ya Allah, mugi-mugi tansah diparingi kesehatan, Amin. sama-sama istiqomah. Amin. Mudah-mudahan dijaga sama Allah, didekatkan orang-orang baik, dijauhkan dari penyakit dohir dan batin. Itu penting Ron. Ron, awakmu kan sering seneng Ron ya. Sering antara seneng ambek susah insyaallah kayak senenge. Tapi ketika awakmu sering seneng, awakmu harus istighfar Ron. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kenapa? Cinta susah Ron. Saya kemana-mana Tapi bawa itu. nasihatnya Habib gini Ron. Nak Roni insya Allah dari syukur. Orang yang bersyukur itu selalu orang kalau bersyukur pasti anu Ron. Pasti nah Allah nikmat ditambahi Ron. Tapi kalau orang yang selalu bersyukur itu akan selalu bahagia Ron. Tapi insya Allah Roni termasuk orang-orang yang bersyukur. Ya Ron. Tapi saya selalu melihat ke Tapi atas. Ron, ini ada Saya tetap melihat ke atas, Bib. Melihat ke atas, Alhamdulillah. saya jadikan sebagai tolak ukur, tapi saya tidak pernah lupa untuk melihat ke bawah agar senantiasa saya bersyukur. Itu makolamu selalu saya ingat terus Ron. Selalu bagus itu Ron. Masya Allah Roni. Masya Allah Roni ya. Masya Allah. Mimi teh anget. Ya Ron. Ya, napa? Oh enak Ron. Nah bojoku ngene iki ndek pawon sik Ron. Dudu di boy sik ngerawat anak kate nang sekolah. Kamu aku ngene Ron, oh Ron. Alhamdulillah. Syukron. Ya kan, resto. Jika ambil hikmah di dalam